สวัสดี FC ที่กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ช่อง จุฬา Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนหนังสือลาหู่ด้วยกันนะครับ Leh awˬ bon jaˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi g'a ve taw le leh, htaiˇ mvuhˇ paˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ paˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, paˇ laˬ mvuhˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ leh teˇ mvuhˇ ve chehˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇ paˇ laˬ mvuhˇ leh maˇ k'aꞈ lo mvuhˇ teˇ k'awꞈ Laˇ huˍ ve awˬ viˉ ve tcuh le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaiˇ mvuhˇ paˇ chehˇ ve k'o g'a g'a-oˬ, Laˇ huˍ liꞈ maˇ suhˍ leh hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi leh ngaˬ teˇ g'aˇ le le suhˍ k'ai ve, saˍ laꞈ lonˉ yaˇ mawˇ liꞈ maˍ ve geh ca nyi maˇ te, nyi gaˇ k'o, a e mehˇ. Maˇ cawˬ leh, hk'e k'o chi hk'e cawˬ laˇ k'o, chi hk'e ve yehˇ kaꞈ te naˉ hk'e ngaˬ hui hpaˇ nyi g'a peuˬ leh g'a g'aw tuˬ ve yoˬ. Teˇ, nyiˇ chehˇ nyi ma. Kaˆ, kaˆ, k'aˆ, hkaˆ, hkaˆ, hk'aˆ, hk'aˆ, g'aˆ, g'aˆ, dzaˆ, dzaˆ, caˆ, caˆ, chaˆ, chaˆ, shaˆ, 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 taˆ, taˆ, htaˆ, htaˆ, naˆ, naˆ, nyaˆ, nyaˆ, ngaˆ, ngaˆ, daˆ, daˆ, faˆ, faˆ, haˆ, haˆ, jaˆ, jaˆ, laˆ, laˆ, vaˆ, vaˆ, yaˆ, yaˆ, haˉ, haˉ, paˆ, paˆ, hpaˆ, hpaˆ, baˆ, baˆ, maˆ, maˆ, hpfuhˆ, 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 bvuhˆ, bvuhˆ, mvuhˆ, mvuhˆ, tcuhˆ, tcuhˆ, tsuhˆ, tsuhˆ, zuhˆ, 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 zuhˆ. Chi ve a,